kevang mate pini a-video abangke lapu henlo, mane ajir dingklui pen neli akemang mate akar-i dreams lo, lapen ke pini ke mane isi akemang ason ison chundam angthek nangkeklang arni lo. Lasi pima pulangte non nanglitum aphan nangpaklangpo, mane neli kar-i ajir dingpik lo lapen ke akam tame kenang dopik an, lasi laso ahormu abangke pini long do. Lasi laso ahormu nangkepi nangkenampi abangke nepei lapen nepo atum, lasi non pei pen po aphanta chorupik lo lapen ke arnam aphanta melo, lasi non ilitum ahormu le langdam lonang. To non ahormu langdam nang, ahormu abangke lahenlo, nanglitum theklongji la bahari a-carton, Lenovo pu, lasi Lenovo sitame kopi ahormu ne, lasi ladak abangke a-box side lo, lasi non nangpaklangpo. Coba. Lasi ahormu abangke lahenlo. Kopi ahormu ma pulo tangte, neli ning kehangnei lapen kar-inei ason lo, laptop. Lahenlo laptop ke nangpaklangpo, jo. Pula, pula jo. Lasi ning arong parpik lo, laso laptop pini an ke longchitlo kar-i ajir keding ko-an pen ita. Nepei lapen nepo atum keklem kachepaduk lahai pensi nephan nangnampilo. Lahenlo laptop ke Lenovo, lasi ador tame sopik an nelitum, neliphan lapen ke nelitum aphan ke ador sopik anlo. Lasi laso ahormu kenam pen kaprek kaprek akam keklem-iji aphansi ning kehang dolo, lapen ke ladak kopi pisi nangdun thuma ko nanglitum aphan nangpaklang thupo. Dak nangkedun thu abangke la charger. Charger tame nangdunlo, lapen ke plus a-bag tame nangdun jo, kemeso kali a-bag ta, free ta nangkedunlo. Lapen ke ladak angbong kaprek kaprek do la. Lahai kaprek kaprek guide book ta dolo jo. Lapen ke lahai kaprek kaprek paper kagos dolo. Lapen ladak lahai hadak kenam along cash memo lahai lo. Lapen labangke mousepad, mane mousepad ta kaprek si kevan thu, labangke mouse kaprek si kosonlo, ko nangkenam thu pu jat. Lahenlo mouse abangke. Lasi mane labangso YouTube akam keklem along aphansi panong labangso ahormu ta. Ansose angsong kangtui angdeng anta karludun thekji mate kabor-i, chebor-idun thekji pu mate chebor-idunji pu ning kehang pen ajoksi lahai tame kenamlo, lasi nanglitum kadokave tame un-an pen nang support dun tha lapen ke un-an pen nangcherap nangchotdun dun tha. Lasi neli ta lamse angsong nathu kepaphrang dun thekbomji aphansi neli ning kehang do. Lasi pini pen abangke nanglitum prekjak prekjak kone editing mukha mate video hai ta nanglitum prekjak prekjak si theklongpo, thekpon longpo. Athema kaike neli phone pensi edit bom lapen ke phone pensi shoot bom. Lasi pini pen non pen abangke hala input abang kaprek kaprek hala arlo editing mukha abang prekjak chek si nangtum thekpon long tahai po. Lasi mo nanglitum kaprek kaprek non next video along kopi pisi klang ma nanglitum thekpon thu longbompo, lasi pini aphan ke lahenlo. Mane ning arong parpiklo, nanglitum kadokave ka-support, nang support dun ajoine lo lapen ke nepei nepo atum, netum aporiar mate arnam aphan tame akero pi parpiklo, la mane ne kar-inei ahormu mate ason pini kelong apot. Lasi pini aphan a-video la anvetlo, mane unboxing video puvoiphit tame kecheng pen ingpu-etlo, sitame non puthot nanglitum aphan nangpaklang thu mate nangkethan thu ahisap lo. Lasi mo video kaprek along le ilitum chetong thubom nang, lasi nanglitum jongsi neli channel subscribe pulang pulo tangte subscribe tha lapen hala bell icon tame berdet non. Anlo pulo tangte nanglitum neli video ka-upload a-link ta nanglitum nangtheng longpik phitpo. Lasi pini aphan ke lapu henlo, mo video kaprek along le ilitum kadokave ta chetong thu nang, kardom.